mashed potato. Yan o. Spinach mashed potato po. Ito, ano po ito? Ito po, parehas po ng coleslaw and chicken macaroni. Wow. Parang marble yung sinabi. Ito, ano to? Chicken macaroni. Parang marble. Oh, ito. Ano to? Parang marble to. Ano to? Chicken macaroni din po and coleslaw. Coleslaw. Ano? Parehas po ng mashed potato and chicken macaroni. Wow. Papayat ka yan. Papayat ka. DJ, papayat ka yan. Nakalibre na naman kami ni BJ. Ito. Steamed vegetable po and circle plates. Dito yan. Yes. Solobi po. Cream spinach. Solobi. Yan. Dami. Pass please. Pagdadalawa po yan. Yeah. Okay, pasa.